Yeah! Wow, wow, wow! Nakita ka, idi ay kalsada, bigla nagsala, ti pusok ay sus. Napintas ka unay, saan na kon anak kagaraw, nalipat akpayan no sa dino ti papanak. Woo! Naglabas ka, iti abay ko, kunwari ak nga saan ka nga nakita, ngempi matak saan nga agulbot si kalata, di sapsapulet iti tunggal oras, kaya kukomati makisaoken ka, ngemti dilak at awan masaonan. Hello? Komati ibagak, ngem ha? Hello! Tinagbalin! Crush ka unay napintas sa balasang, ti puso ketak boom boom no makita ka, kaya't ka nga ayaban nga update, ngem baka ko sila panaklain. Crush ka unay napintas sa balasang, iti puso sikati number one, uray sa anak nga mangan, no makita ka nabosog akon. Nagpost ka iti Facebook, napindot ko ti like 20. Kunak basit laeng, ngem ti pusok agpukaw iti ragzak. Nag-message ak hello, kumusta? Awan reply mo aging gabigat, kunak busy siguro, ngem baka ay na-block na nga ta. No adda contest, ti kinapintas, sigurado si Kati